Дагъыстанын хабарбы. Гьайна вахт хайир, гьуьрматкван радио эскӀыргьеленбы. Радио Россияла Махачкъала 107,5-ле, Дербент 104,9-ле, Хасавюрт 101 FM-ни частотабышле ахыретни хабарбышка шу танышаа. Пятигорск СКФО-йылни президентни элчини муавинни Сергей Стариковни хебваликва совещание элгъечӀу. Совещание гаф регионейни гьадий миллетбишин проектбы ише кечмишехьи манчике вухьа. Дагъыстанке совещание чыхыш Республика Дагъыстанни правительствони садре Артём Здунове гьаъу. Республика Дагъыстанни Халкь Мажлиси садрини Хизри Шихсаидовни мыслятыква Тахо-Годий музейни магьалле субботник алгъавгьу. Манче Республика Дагъыстанни культурайни министра Зарема Бутаевае, спикерни муавинарше Камил Давдиева, Елена Ельниковае, парламентни депутатарше, музейни директоре ва ишчише иштирак гьаъу. Дагъыстанни девлет технический университете Республика Дагъыстанни ректораршини советын ижлас элгъечӀу. Ижласе 2019-эсди сен али мактаббише элгъечӀени студентар кьабулаъни кампанияни гьакӀе ыхьа. Маат войни маълуматкъа гора, приёмный комиссиябишин чина иш али мактаббише гибгъул вобна. Ижласе советни садре Тагир Исмаилове гъуж мани къуллухъуле азадаа ва советни уьзвбишкъа хаиш гьаъу. Ижласе тезе советна садрир сечмиш гьаъуна. Къийниле шахъа ректораршини советна садрана Дагъыстан девлет университетна ректор Муртузали Рабаданов ихьес. «Единая Россия» партияни инсанар жони суалбишка кьабулаъни идарае инсанар Россия Федерацияни Госдумайни депутаты Юрий Левицкие кьабул гьаъу. Манкъусха суалбишка абыйнбишди аре Махачкъалайни чана Анна Транкадзе, ушахар бахчахъа ушахысда жига гьаъас кумак гьехъас гьаркӀын. Махачкъалалы Тимур Гаджиеве манкъус Лаптиева кучайилни ахъыйн канализационный люкбишке хабар гьуво, манбы итӀу маасын кумак гьехъа. Семендергъанчани Марат Шанавазове гьийгъалехъа Семендер токӀ дешба ахава шикаят гьаъу. Гьайни сенани январиле июнни вузалхъаме «Единая Россия» партияни идарехъа 910 дагъыстанлыбы жони суалбишка гьабкӀын. Манбишке 40 файиз гьабкӀынинбишин ишба хъаъуйнбы. Махачкъалайни цӀеттини шагьарни больницайс тезе херна дохтур гихьы. Конкурсни нетижебишка махъа Гьажимурат Маллаев гихьы ворна. Машгьур журналиста, «Вокруг света» ва «Человек мира» телепрограммабишди ведущий Андрей Панкратове «Моя планета» телеканални журналистаршка садибда Дагъыстанни гьакӀен кино цӀыцӀаа водун. Манбы гьаште абы Дагъыстане ишлемиш вохьи вобунбы. Манбишин делегация Сарыкум, Барханыс, Чиркейни хьан гьиваджени жиге, Дубки къасабае, Сулакский каньоне вухьа. Манбишди плане Гамсутыл, Гуниб, Теллетыл, Гимри хиваршехъа гьабкӀынийд водун. Манбише цӀыцӀаъуйн сюжет «Моя планета» каналыл гьайни йигъбише элгъечӀес. Оге 2009-эсди сенир Панкратов Дагъыстане ыхьана. Мангъве оге жун фильм са Украини пегьливанаршини гьаге цӀыцӀа гьаъу ыхьа. Дагъыстане гужнада югун ва агьтияткван яхъар миллетбишин проект ише кечмишаа водун. Мани программайква марказыхъа жад деш районбишизин яхъарыд хъаа водунбы. Федеральный центрын Дагъыстаныс 550 миллион рубл мани проектыс во. Региональный бюджетенче манчиле хетта пул гьуво. Эхини гьисаббишка гьайни сен республикайни яхъарше 1 миллиард 540 миллион пулун харчаас. Махачкъалай жад 54-ле куча хъаас. Манчиле са вагьида Магьарамкент-Ахты-Рутул федеральный трассайлид са бара важибын жигаба яхъаршин хъаасынбы вувхьа. Къийнини йигъыке Россияйл са бара къанунбише гьаъуйн бадалываллабы чини гужехъа эчӀу водунбы. ЖКХ-йин тарифбы сатӀисди июнике 2,4 файизна хет хъыхьа. Гьар вузасыд цӀеттини группайин инвалидар ушахаршихъа илякани опекунаршис гьелен пособие 10000 рубл вухьес, оге 5500 рубл вухьа. Къийнини йигъыке Россияни ватандашарше пенсияхъа тезе формайл хъигъебчӀес. Адамер 70 сенike йихни вузаке, 75 сенike йихни вузаке, пенсияйна возрастны сен сенале алхъа хъихьес. Платон системайна къийматыб 19-ле къапегна масана хъевхьа. Хъийгъийни индексация 2020-сти сенани февральни вуза ихьес. Июльни 1-чиле июльни 9-чилхъаме Республика Дагъыстанын инсанаршин ихтиярбы къорамышаъани идарая горячая линияйна телефон ишлемиш вухьес. Мани идарайни ишчиярша хариджилени инсанаршис лязымын консультациябишин кумак гьилес. Горячая линиялхъа зенгбы саат 9-чиле 13-чилхъа ва 14-чиле 19-чилхъа. Телефонын нумрабишенче: 0 57 2 61 60, 79 61 52, 0 920 584 79 51 ахасынбы. Адабиятын хабарбы. Республике «Горцы» фестивалинчина иш илгъой гьувубна. Творческий коллективбы цӀеттийни йыгъбишил республикайни районбишеехъа гьаткӀын. Урусаршини драмтеатре саныха манбы гыргынбы сабы вухьа. Республикайни культурайни министрни сурале коллективбы народный творчествойни хавани директоре Марита Мугадовая къаршиламышавъу. «Горцы» фестиваль июльни 5-чилхъаме илгъечӀес. Спортын хабарбы. Минск илгъечӀани Европейский оюнбишехъа Россия Федерацияйна президент Владимир Путин гьаркӀын. Боксёр дагъыстанлы Муслим Гаджимагомедовни финални бойхъа мана иляккы. 101 чеки гьивагана Гаджимагомедов финале белорусни Владислав Смягликовле гъамы ыхьа. Шо ахредни хабарбыши йис кӀыры гьува. Шас хабарбы зы, Гульнара Керимовая, гьазыр гьаъу. Саламатбы аханбы.